O Ginung Dios, pastul mi, pakiramdaman mu ing aklis ning balayan mu keti Pilipinas, kabang maglakad kami king libis ning karalumduman. Lalapit kami keka ngeni, magpakumbaba at magpakalunus, balamu tupang melili a menabu ibat king bangin. Magpakapilit kakalawat king matbud a sanga, kukulyo pasaup pasaklolo. Kalupa ning midadalit king Salmo, paramdaman mi karing pusu ming sisisit magbitkil, ing lalbug na kami kening malalam a burak. Ala na kaming apitukluan mang masyas. Lulunud ning albug ning korupsyun at kasakiman, kalupa ning propeta Jeremias a mikutkut king talaga. Aminan mi, O Ginu, antimo ing panalangin nang Baruc. Uling mikasala tamu laban king Ginu, e taya pemintuan. At e tamu mekiramdam king sinabi na ning Ginu. Makalunus nang tutu ing kabilian mi. Ding mapanako, pagmayabang da ing karelang akamkam a pibandian. Pagmayabang da la ring madakal at makabayu rang saken. Ding alahas a milyun-milyung pesus a halaga, at magpakabsit makiinuman king apunan, a kayalaga ning pabanuang sweldu ning metung a talapagobra. At ikami mu naman, O Dios, king malati man o maragul ming pamagkulang, maging kasangkapan na kami ning pangalaganap ning karalumduman ning korupsyun. King pamanabut lagay karing fixer at karing pulis, traffic. King pamananggap at pamipakalat king kalaraman at peking balita. King pamananggap donasyun ibat karing korap a mapanabusu. King pamanahimik mi busal ning keyalan hustisya, pauli na mu ning kuswelu king bie. Patawaran mu kami, O Ginu, uling pepaburen ming mag-ari ing dewakan king kekaming lipunan. Lulumud da kami, O Ginu, ding kalamidad, albug, ayun, silab, bagyu, dapot maygit pa kareti ring mismung sugat a gewa ring sarili ming gamat. Ding iskandalung pamanyingit king budget a pamanako karing pakakalulu, karing pondu para karing healthcare da, pamagaral da at ikasaplala ra. Ding proyektung e ustu, kulang-kulang, e makatud a sukad materyalis a pangagawa, a manako kekami king tune panyulung. Ding pamilyang politiku or political dynasties, na balamu ila ring bayung panginuan at ikami ring kasamak da, a papanatili king bansa king kalukan at manalig na king ayuda. Metung a bansang masaplala sana king buis, dapot mapipirait na king pangakolekta at e pa magagamit matulid. Sinabi mu na kekami, O Ginu, ing mayap a sukat binggawan, at nung nanu mang bukud ing panayan mu. Ing mirapat-dapat kaming matulid at ustu, at ing lugud kaming mitmung katapatan, at ing mabibie kaming mitmung kapakumbaban arapan mu. Mebigu kami dapot e kami milalako kapanayan. Uling sinabi ning apostol San Pablo, iting kapanayan e makabigu kekatamu. Uling ing Dios, tigtug na karing pusu tamu ing keyang lugud, king kapamilatan na ning Banal a Espiritung pigkalub na kekatamu. E mu kami lelangan para king karokan, nune para king kayapan. Inatbus mu kami at piniblas king bayung pangatau kang Kristo. Pangisnawanan mu kami king tepangan at tetagan lub, ban talakad da kurak king kasakiman at pamanabusu ring kayupayan, at gisingan mu kami king sigasig lumingap, magmalasakit, magmasabal, sumuyu, at lugud alang nanumang kondisyun. Bustan mung ing kaligtasan ding pekamayna at alimu ring pekamayupaya, ing maging tanda ning pangatau mi. Pagkaluban mu kaming tetagan mitalakad king metung a Pilipinas, mangatmu king katutuan, katuliran, at malasakit. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Kaniting banal a misa, yabe taya karing panalangin tamu at kapasalamatan ing balayan ning Mayap a Pastul. Ing kapasalamatan da naman ding Ministry of Lectors and Commentators, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Alicia Samia, Gloria Matic, Miss Corazon Nicdao, Lucia and Arian Lopez, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Annalisa and Edsel Villapando, Renato Pagco, Marilu Cortez, Rose Cortez, Rolando Cortez, Francisco Cortez, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Dolly Canda, Enrico Morales, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Mark and Teresa Manugue, Jen's Chocolate Store, Nelson Drug Store, Sweet Avenue Food Services, Ging and Percy Labung para king karelang 39th wedding anniversary. Para king makapasubaling kayadwanan nang Mamerto and Sinya Dizon, Eduardo and Regina Gomez, PJ and Fatima Gomez. Para king aldo nang kebaitan, Gianna Thea Ramos, Rain Sibug, Jovelyn Mercado. Para king malagwa rang kapaldanan ri Rosie Gopez, Jomer Pineda. Ipanalangin tala naman ding kaladwa da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda. Gregory Gonzalez para king kayang first death anniversary. Edilberto Dionisio, Vicente Dionisio, Fatima, Mark Christian, Gregorio Jr., Benedicto, Gregorio Jr., Fernando, Loreta, Francisco, Alvin, Melquides, Jose, Jaime, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Pancho, Delfina, Hilario, Tatang Mau, Emerenciana, Isaac, Lucito, Rebecca, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Isabelita, Adoracion, Benito, Melencio, Dalmacio, Mariana, Antonio, Florentino, Remedios, Arturo, Dalisay, Danilo, Justino, Bonifacio, at Crescencia. Anting metung a pamilya, talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. Amen. At keka antimurin. king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, datang sana at mantabe kekami kapilan man ing grasya mu, at papalyarian na kami sanang parating mapigagap karing dapat a mayap. Iti pu aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua rang libru ding Ari. Uli nita, dinulung ya pin king ilug, at miglungab yang pitung ukdu king Jordan. Antimo ing penabili na kayang Eliseo. At misubling pasibayu ing laman na, melinis antimong laman na ning metung a bingut. King pamagbalik na kang Eliseo, kambe ra ding sablang mamantabe kaya, melaus la kilub ning bale at king arapan nang Eliseo. Nganang migsalita, "Ngeni ku akilala king alang aliwang Dios king kabilugan a labuad, nune mu king Israel. Ngeni tanggap ku sanang metung a regalu kening talasuyu yu." Dapot i Eliseo nganang mekibat, "Nung makananu yang mebie ing Ginung kakung susuyuan, makanyan kung e tanggap nanuman." Ya naman pamilitan neng tanggap. Dapot tinanggi ya mu rin i Eliseo. Ya naman nganang sinabi kanita, "Anti na ning e ko bisa, paintulut yu kening talasuyu ing mipagkalubanan yang gabun a agyu rang idala ring aduang mulo. Uling ining talasuyu, kapilan man e ne malyaring makapidaun ain a durulukan, o kaya nanumang sakripisyu king aliwang dios, nune mu king Ginu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu papakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan, king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas, karing bansa pepakilala nang tune, ing pangaku na king bale ning Israel e ke lingwan, karela mitmu yang lugud ampon katapatan. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o metu yatu. Purian me kambe ring dalit at kulisak ning tula. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. Tandanan mu king Jesucristo a ibat king lahi nang Aring David, sinubli yang mebie. Iti ya ing mayap a balitang panaral ku. Pauli ning pamanaral ku king mayap a balitang ayan, inya ngeni daralan kung kasakitan. Anggana king tatanikala ra ku anting metung a kriminal. Dapot ing amanu ning Dios e ra agapus karing tanikala. Inya aku, pibabatan ku ngan ing sabla alang-alang karing pinili ning Dios. Ban kanita, bandang tauli, ila man akamtan da ing kaligtasan atyu kang Cristo Jesus, at ing alang anggang kaligayan a bubunga ning kaligtasan ayan. Oyni ing metung a kasebian a apanaligan mu. Nung mete tamu kambe na, mie tamu naman kambe na. Nung manatili tamung mibabata king kasakitan keti king yatu, makipag-ari tamu naman kambe na. Nung ya sasakwil taya king arapan da ring tau, ya man isakwil na katamu karas ning mituldung aldo. Nung e tamu maging tapat, ya manatili ya pa muring tapat, uling e na asakwil ing sarili na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Biasang pasalamat king Dios king sablang pamikatagun, uling iti ya ing panenaya na kekayu ning Dios king pamibiebie yung makayagum kang Cristo Jesus. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King pamaglakbe nang Jesus papunta king Jerusalem, dinalan ya king angganan na ning Samaria at ning Galilea. Inyang dinatang ya king metung a baryu, selubungan de ring 10 leprosuan. Tinuknang lang makarayung bagya at kinulait la keya, "Jesus, Ginu, malunus ka kekami." Inyang ikit nong Jesus, sinabi na karela, "Lumakad na kayu at pakit ko karing saserdote." Kabang dalan, kinayap la. Inyang apansinan na ning metung karela ing kinayap ya, migbalik yang kukulisak kapurian king Dios. Migsakab ya arapan nang Jesus at pepasalamat ya keya. Ing taung iti, metung yang Samaritano. E la wari 10 ring kinayap, nganang kinutang Jesus, nukarin la ding siyam? Ala waring migbalik ban munye kapurian king Dios subali mu kaniting dayuhan? At nganang Jesus keya, Talakad ka at mako na ka, kinayap ka, uli na ning kasalpantayanan mu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu. Nukarin la ring siyam? Balamu mo iting kutang, simpli yang kutang ning pamanintun, pamagtaka. Nukarin la ring siyam? Pero king kamatutuanan, iting kutang, kutang yang paginakit. Nung alimbawa, kutnangan da kayu, nanu mo kayang kasasangkanan nung bakit e la mekapagbalik reng siyam? Dakal a dakal makaisip kong sangkan. Alimbawa, siguru reng mapilan karetang siyam, inisip da, "Aintindian na ning Ginu siguru. Andyang e tana magbalik ban pasalamat. Maganaka ne man. E na na katamu man siguru kamuanan." Nya, e no mibalik. O reng mapilan siguru karela, inisip da, "Ba nya mung e maistorbu ing maestru. E tane guguluan, total kinayap tana. Busy ya. Bang kanita makapagpainawa nya mu." Atin ya pangutang a lub ing maestru. E no mibalik. O reng aliwa siguru, inisip da, "Ay, padalan ku nya mung thank you card. Bang kanita pasalamat." O siguru ating mapilan mu naman, inisip da, "Ba, obra na ita. O ba't pasalamatan ke?" Dakal a miyayaliwang sangkan ban to justify why they didn't come back. Ot e la mibalik ban pasalamat. Nya ing kutang na ning Ginu, ketang kutang a, "Nukarin la? Nukarin la reng siyam?" Kutang yang ating paginakit. Kutang yang manintun. Kalupa dya mu pu reng kutang da reng pengari potang, "Siyam la nga naku. Ot angga metung ala kung abe keni." Mekaramdam na ko makanyan pengari. "Karakal ku anak, ot magdili-dili ku." Yan, potang magsentimiento de corazon, o kaya sentimiento de patatas la reng kekatang pengari. O kaya, kutang de reng teachers, alimbawa, o kaya reng katekista, "Karakal ku apa-graduate, libu-libu nong mig-apa-graduate ku. Ot ala pang mibabalik. Anggang pa naman terror ku inyang tuturu ku, anggang metung ya sanang mibalik, pasalamat. Ot ala pang mibalik, nukarin la?" O kaya kutang ne ning kura paroko keng parokya, "Karakal dang mengabinyag king parokya ku, o ba't e la kapit na reng sisimba, nukarin la?" Ayan. Kutang yang paginakit, itang kutang na ning Ginung, "Nukarin la ring siyam?" Ing kutang, manintun ya waring pasalamat ing Ginu karing mayap a gewa na karetang siyam. Ing pakibat, ali ya. E wari ketang milabasan a Domingo, siguradu ku pu, akalingwan yu ne. Pero ketang milabasan a Domingo, ngana ning Ginu, pasalamatan ya waring alipan, potang depat ne ing kayang obra. Ali ya, ngana. Ing sabi na ning Ginu, potang agawa mu ne ing kekang dapat gawan, nung pesalamatan da ka, bonus na ita. E me man dapat pasalamatan. Nya, o nang paintunan na karetang siyam? O ba't paintunan na la, nung e mu kapasalamatan ing paintunan na? Ing pamagbalik na nitang Samaritano, papakilala ne ing metung a lupa na pa ning kasalpantayanan. Itang kasalpantayanan na anggang ala neng kailangan, anggang pang kinayap ne, mibalik ya pa. Mibalik ya pa. Potang ala neng kailangan at mibalik ya pa, akit mu ne tune kule ing tau. Masagling sabian, potang mangailangan ka, lumapit ka kaku. Buri yu pu ita? Itang lalapitan da kayu mu potang mangailangan la? Yaku, ali ku. Potang ing metung a tau lalapit ya kaku uling mangailangan ya, e ke mikaluguran. Ing lawe na kaku, ATM. Ne, ngaliwa pu kekayu siguru, makanyan mu naman ing panandaman yu. ATM mu ing lawe da kekayu. Potang atin lang kailangan, kanta da ka lapitan. Pero mibalik ya ing Samaritano. E uling atin yang kailangan king Ginu. Nune, ban makipagkaluguran na kaya. Pamakipagrelasyun anting kaluguran. O ita ing metung nang lupa ning kasalpantayanan a pakilala na ning Ginu. Potang mibalik ka kaya, bista man ala na kang anyawaran, ala na kang kailangan, buri nang sabian, mikanlapit na kayu, anting mibasa, e na ko aliwa king balang metung. Nya ing puntu, e mu ding anyadwanan ilang babalikan. Aliwa mu ring adwananan ila reng babalikan. Kasalpantayanan, e mu kabud kapasalamatan ing pantunan na ning Ginu karetang siyam. E mu kapasalamatan nune pamakikaluguran a mayayakit king kasalpantayanan. E kapasalamatan mismu. Kinayap ka, ngana ning Ginu king Samaritano. Kinayap ka, uli na ning kasalpantayanan mu. And what kind of faith is that? Nanu yang klaseng kasalpantayanan? Kasalpantayanan ne ning metung a kaluguran. Kasalpantayanan ing pamaglapit king Dios, anting kaluguran, e anting benefactor. Itang potang atin kang kailangan kaya kanta ka lumapit. Potang mung mamroblema ka kanta ka siklod manalangin. E ya anting genie, na potang kiskisan me yang bagya ing kayang boti, dinan na kang kahilingan. E wari ating kasebian keng English, ngana, "A friend in need is a friend indeed." Buri yu ita? Lapitan da ko mu ring kaluguran yu, potang atin lang kailangan. Migit ya ing kaluguran king abayan me king pamangailangan na. Lalapitan me wari ing kaluguran mu potang atin kang kailangan kaya. Nung wa ing pakibat mu, user-friendly ka, ngara reng millennials kanyan. User-friendly. Kaluguran da ka mu, potang atin kang kailangan kaku. Potang ala na kang problema, mu na ku balu. Kalupa dya rin dakal a manutang. Potang apautang mu na la, akalingwan da na ka. Migit ya kanyan ing kasalpantayanan. E ya manalumpakan king pamangailangan. Nya imbes na a friend in need is a friend indeed, dapat kanu, a friend anytime is a friend all the time. Ala o atin, balikan at balikan na ka. Lapitan na ka ning kekang kakaluguran. Kutang, obat atyu ko pu keti kilub pisamban? Obat atyu ko ngeni keni, ban manyawad, o ban pasalamat? Ing kutang, e ye pu sasabian kaku, balu ne ning Ginu. Ing pakibat keng kutang a yan, ya pin ing manyalamin nung nanu kong klaseng kaluguran. Nung lulub ka king pisamban, ban manyawad, ATM ing lawe mu king Ginu, o kaya genie. Pero nung lulub ka king pisamban, anggang ala kang problema, anggang manawa ing bie, kaluguran ka. E mu potang atin kang kailangan, karin ya lalapitan ning Dios. Lalapitan ya naman, nanu man ing kabilyan, nanu man panahun, lalu na king oras ning kapaldanan. Katutulan ne ning Dios ing lalapit at babalik kaya, agyamang ala neng anyawaran, anggamang ala neng kailangan. Uyan ing kasalpantayanan a makakayap, a kasalpantayanang pepakayap king leprosuan a Samaritano. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, paypaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karing magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ibpa tang atsu banua, a malambat nang linugud kekatamu, bayu taya pa malyaring luguran, at timawa na katamu kapamilatan nang Jesucristo. Nga tamung manalangin, Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Ulitan taya pu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para king balayan ning Dios, ing Santa Iglesia, ban ing malugud tang Dios, panuanan ne para king sablang binie na kekatamu. Ing lugud ning Dios, ing bie ning Dios, ing pamanantabe at sikanan ning Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipatpanatilian mu ke king lugud mu. Para karing kekatang pengari at ding anggang meging mayap kekatamu, ban ing Ibpa atsu banua, panuanan no ngan at papanatilian king lugud na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para karing kekatamung kabalen at ing kekatang bansa, ban ing Dios gawan na katamung mitmung kapasalamatan karing minuna na kekatamu, para king pibandian ning kultura a amana ta karela, at king kasalpantayanan a pepayabut da kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para karing kalulu o daralang kasakitan king karelang katawan, ban ing malingap a Dios, panuanan no ngan, ban king kapasalamatan king kekatang tinggap, ipagdala ta lang lugud, katimawan at kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para kaniting komunidad Kristiana, ban ing Ibpang atsu banua, panuanan na kata ngan, ban abalu ta keya ing kabaldugan ning kayapan a lub at kapasalamatan, at payabut ta iti karing kekatang anak at kaparang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu, iyulu no sa king karian ding maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Ngeni, aduan ta pu ing sarili tang kapagnasan. Kambe da ring kekatang kayadwanan, panalangin ta la naman ding kapatad tamung daralan masakit uli da ning miyayaliwang trahedya king remangayalbugan, deng magkakasakit uli ning miyayaliwang ayun, karing miyayaliwang lugar, deng masakit, deng makikilalang leprosuan king kekatang balen, deng pangilagan. O mayap at malugud a Dios, anti na ning tinanggap keng alang bayad keka, alang bayad kami naman sanang mamie at mirake, ban ditak mu man, akawangis da ka, at i Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu mi, tanggapan mu la ring panalangin ning tapat mung balayan, kambe dareting ain, ban king kapamilatan na niting gagampanan ming mipnung katapatan, apangaintuliran mi ing miras king ligaya mu banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man. O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka, keka kami mabibie, kikimut, at manatili, at king pamibie-bie mi keti king yatu, e mu ing lugud mu yang tatakman mi aldo-aldo, nune ngeni pa, miririnan kami naman waga tungkul king bie alang angga. Ngening atyu na la kekami ring pekamumunang bunga na ning Espiritu a pepasubling mebie kang Jesus, panaligan mi king ing misteryo ning pangakabus maging kekami yang alang kayangganan. Uli nita pasalamatan da ka at kambe da ring anghel, papasyag mi ing parangal keka, ngaming pupuri. Ing banua, mitmu ya ing yatu, ing kekang ligaya. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king katasan. Osana, Osana, king katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana, kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti, anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, kekaming Papa, Florentino at Pasiano, ding kekaming obispo, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Nung lalapit ka king Dios uling atin kang pamangailangan, pamisip kang pulubi. Pero nung lalapit ka kaya, bista man ala kang anyawaran, pamisip kang kakaluguran. Nya lumapit ta ngeni kaya, e uling atin tang kailangan. Lumapit ta kaya anting kakaluguran, anting anak na, king panalanging tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Dake taya king masayang paralan ning kapayapan nang Kristo, king balang metung. Kapayapan kekayu ngan pu. May this meat and this body and blood of Christ bring salvation to those who receive it. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing mamaus kekatamung keyang kakaluguran, mapalad tamu itamung ausan nang tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramentu. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, ipanigapu mi king dibinung kamalan mu, king nung makananu mu kaming pakanan king kakamal-kamalan nang katawan ampon daya ning Anak mu, makanyan mu kami naman sanang papangaintuliran mirakayanan king kadiosan mu. Iti pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapabaluan pu, lukluk tamu pu. Gozo 2025. King daratang October 15, 2025, magumpisa na ing pamag-Gozo. Kalupa ning sadya, abisan la ring sablang mitutuhan para king Gozo ing misadyang altarina para king meyangu bie. Makiugnayan tamu karing kekatamung BPC at CPC leader para king kekatamung schedule. Kafiesta nang San Pedro Calungsod. Mipagmasusyan ya king October 21, 2025, ing kafiesta nang San Pedro Calungsod, ing kaduang santong Pilipino. Pauli na niti, anting kapagsadyan, mika novena at misa triduo. Ing makatuki ila ring tuntunan. October 13 hanggang 17, 6 PM, orasyon at rosaryo. 6:30 PM, panalangin ning novena. October 18, 6 AM, orasyon at rosaryo. 7 AM, misa triduo. October 19, 5 PM, rosaryo at novena. 5:30 PM, misa triduo. October 20, 4:30 PM, rosaryo at novena. 5 PM, misa triduo. October 21, aldo ning kafiestan, 4:30 PM, rosaryo, 5 PM, misang kafiestan. Panagkat pamanyulud maputi. Anting pakibat king panagkat ning CBCP, agkatan la ring sabla king misulud maputing malan karing anggang Domingo ning Oktubre at Nobyembre. Iti metung yang paralan king pamakisanmetung tamu king panalangin, ban mika transparency, accountability, at good governance king kekatamung bansa. Panagkat ban maging miyembru ning lectors and commentators. Agkatan la ring sablang magnasang maging miyembru ning Ministry of Lectors and Commentators ning kekatamung parokya. Malyari lang makipag-ugnayan kang Brother John Benneth Viray o kapamilatan ning contact number, 0962-677-9724. Ding bisang maging miyembru, dumalan lang three session of formation, manibat ngening Oktubre anggang Disyembre. Makanyan mu naman, mayayagkat la naman ding aliwa pa ban makianib king aliwang religious mandated organization ning parokya. Salamat pu. Nung lalapit ka king Ginu, uling atin kang pamangailangan, pamisip kang pulubi. Nung lalapit ka king Ginu, bista man ala kang anyawaran, pamisip na kang kakaluguran. O yan ing kayang panintunan, klasi ning kasalpantayanan, kasalpantayanan ning kaluguran. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Duku yang buntuk yu para king bendisyun. Iting Eukaristia, meging metung yang bangketi ning kapasalamatan at pamikaluguran king Ginu. Parati ta sanang mipnung kapasalamatan karing kalam ning bie ning metung at metung, at gawan ing sablang dapat tamu, metung a dapat ning kaluguran na ning Dios. Mananu na sanang ing lubus mayupayang Dios bendisyunan na kayu, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, mitmung kapasalamatan at pamakipagkaluguran king Ginu at kaparang tau. Salamat king Dios. Magrasyang Domingo kekongan.